Salve a tutti ragazzi, eccoci in una nuova puntata di Minecraft mini giochi diciamo sempre sul server Mineplex, quello europeo e in questo caso stiamo facendo una partita alla Turf che praticamente è un mini gioco arcade che consiste nel spararsi con degli archi e nel catturare il terreno avversario saranno due team, uno blu e uno rosso e noi facciamo parte tutti e quattro del blu per sicurezza in nome di Dan che adora il colore blu ci vediamo tra un po' in onore a lui tra poco, quando inizia ci rivediamo a dopo ok raga all'inizio si costruisce, c'è della lana e le frecce? sono infinite poi tempo di costruzione io mi metto qui, bello comodo io già l'ho fatta il mio tipo castellino chi è quella? teen girl ok che fantasia coi nico ma si chiama? teen girl oh è iniziato, è iniziato, è iniziato ecco le frecce ce l'hai, tranquilla non è che ce l'hai io sul foglio oh, no ma ha preso non ci stavo a pensare tiro preso l'ho ucciso preso preso oh mazza è appena arrivato ho preso tu chiami la palla destra stronzo dai facciamo gli neri preso no ma l'ho preso oh ma che fanno in sincro preso e che cazzo ma il tempo devi attraverso non li vuoi più piazzare credo l'hanno preso con una facilità allucinante a me li riuscirò a prendere quelli stava preso stava preso stava bufami il cazzo stava no quello si è coperto preso guardalo liscio non mi hai preso preso che stile oh che liscio che mi ha fatto quello oh attento bravissimo preso oh ma chi mi ha colpito mannaccia ma che tale mi sono riuscita oh è cosa di costruzione fasi di costruzione fasi di costruzione siamo di nuovo vari ciao Ale no no stiamo in vantaggio noi Barbara te sto chiude esci da lì ok no liscio lo volevo prendere preso no si è messo quel bel volo preso no che ho fatto è stato lì indietro come si fa si però è ammazzata sta di nigerla è molto anticapace sta qua dietro senza far niente guarda le scale l'importante è che si rialzi guarda lei no ma ha preso non è partita la mia freccia c'è una freccia in faccia no sta stronza mi via sempre la liscio presa presa l'avete presa grazie si non è avanti mi vedeva che sta ma vantaggio stai che stiamo a perdere no no stiamo a perdere si stiamo a un po' di svantaggio però non stiamo a perdere quello ce sta a provare a prendermi a me perchè è stronzo è tosto quello è troppo stravo preso bravo bravissimi pizzi a che quello si è scocciato ma voi cercherete prendo a voi ma come me l'ho preso vai io non so ma quando all'intanto la mia ora non è venuta in capo stava a salire stava a salire stava a salire stava a salire anch'io preso perdere eccolo liscio costruisci oh costruisci fase di costruzione giochiamo con l'elego ma la fase di costruzione non può continuare no non può tra 4 secondi non mi diverto io preso e mi ha preso pure lui però ah no qualcuno ha preso lui non io mi ha presi tre vaffanculo mi dovete succhiare la palla capito presa guarda questo come cazzo salta no non lo prendo sono male no cazzo sono morto ah è tosta sta sfida eh me stai me stai me stai me stai me stai ma hanno preso a bucio di culo regà non potete manco di come guarda preso preso oh ok oh l'avete preso bella io non li vedo più aspetta preso è uno sta dietro al ghiacciolo presa oh esci da lì vai preso chi vuole essere preso andiamo a decattivare preso oh cattiveria totale preso chi altro chi vuole affacciarsi oh ciao no mi ha preso no vaffanculo ah però l'ho chillata no io pure l'ho costruzione costruzione andiamo andiamo guarda come come li stiamo pressando pressamoli pressamoli eh questa finisce prima le fasi ma l'avete chiusa fuori ah ma chi l'ha do lui e non l'ha ammazzato mi sa non vi fate massacrare cazzo non vi fate massacrare ma non vi fate massacrare non mi so fatta massacrare ma io no l'ho piato io ma l'ho piato lui no ma ha preso chi chi dove come e perché è morta però maledetta è morta no la bionda è brava cazzo è morta però però l'ho chillata oh ne stava prendendo uno così al volo no liscio non è scoppiato no ma ha preso oh ma quella bionda è davvero è bravo vedi che nelle bionde sono stupide vabbè è stupida perché l'ho ammazzata mi succhia il cazzo prese qualcuno ho preso qualcuno è comunque bravo oh no oh no cazzo mi ha lisciato il segno del massi da sto lato sopra sulla riina oh l'avete preso voi bella si l'ho preso io dall'alto guarda quella bionda presa la bionda ho preso quello là sotto dai sul prossimo che sale dai boom vinto pupate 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 l'ho alzo pupate l'ho alzo stata a giocare non lo so non lo so sono stati là oh quindi ho contro di voi bella oddio Morduk c'è una predacolina mi sono mi sono ritrovato rosso no non voglio allora prendiamo di mira quinfer e belts mi sembra anche giusto vinci per la vita win for life allora questo lo facciamo così questo lo facciamo così va bene va bene va bene ho finito le falta un po' aca questo pezzo sia il tempo più difficile preso uno ho visto il legno uno l'hanno ammazzato vedo una quinfer selvatica e vedo anche una belts nascosta lì dietro che morirà adesso no non è morta adesso si chi è che mi ha sparato ora dietro pupa pupa l'alzo è inutile che me mi ritronzo ah sei lui quello lontano che fare ho preso uno no ha preso il mio amichetto ah io pure me no quello non l'ho preso io oh ho preso uno no ma non ho preso ho preso uno aspetta che stronti meglio amore ma gli oh oh kill si no ma preso oh eccolo costruzione no ma che palle dai dai non possiamo perdere dici possiamo ma non dobbiamo siamo più noi che tu siamo più fermati che di qua boom ah ma io stavo ancora a costruire lo so pure io era finito il tempo delle costruzioni ok ho killato uno ma sono morto con quello non l'ho preso si ho ammazzato qualcuno no ragazzi mi ha ammazzato uno ma dovevi pure morire amore guarda che io non c'ho la mira di merda non riesco a via lo sovizio eppure ho preso uno no oh come ti ho lisciato adesso sei morta ah ah io stavo come ti ho andato a prendere un altro tizio no mi ha ammazzato un altro invece di quello che stava a mirare maledetto oh l'ho preso l'ho preso uno no mi ha preso la troia la troia di merda oh qualcuno l'ha preso chi è quella oh una bels ciao amor asconditi Gabriele tua sorella mori oh guarda lì che bravi due preso uno oh ho preso ho preso le frecce ho preso le frecce no no era fase di costruzione ma me non mi ha laggato no l'ha lisciato questo è bravo una cifra sto colorato chi è là dietro una una quinfer no oh ho preso uno ti piacerebbe le ti piacerebbe ti ho visto laggiù ma hai proprio tentato ti piacerebbe via vero basta eccolo ti pare ti piacerebbe oh ho preso uno non so chi è ciao che nervi oh mica lo pica no quello l'ho lisciato chi è questo ah oh sempre lui eh ti piacerebbe ceppo secco l'ho lisciato no oh sempre no questi li ho fatti ammazzare però eh no vincete voi adesso c'ho un talento naturale per cercarti i puglietti mori quanto c'è quello a morire eh amore che vuoi fare ho visto beh che ti piace c'è stato uno nascosto là c'è stato me che però mi sta a punta io lo vedo la struttura la struttura raga tacci vostra abbiamo recuperato un pochino dai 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 forse ancora se può fare qualcosa ma perché era buona solo dell'ala la bionda qui è l'esa perché la bionda come l'altra è la stessa versione ah chi l'ha fiato dove è possibile stavo là dietro eh perché t'hanno levato t'hanno levato pure a me cosa no ma l'ho chiappato froci sì t'ho chiappato io bastarda vabbè tu mi ha ammazzato due volte dai ci sta ci sta quello da stavola non riesco mai a oh cazzo ma guarda qua te lo dico oh ne ho fatto una da qualche no mi ha preso chi è quello che mi ha preso ingegno non lo so vedi te lo dici che ti ammazza ho visto un zizio schioppale oh no che palli quello mi mira sempre quando sto a mira a voi però mortacci sua va bene va bene no avete vinto voi vinto uffa non vale non vale ducchiavela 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 dai ho le mie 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 le valgono vabbè ragazzi avete visto quest'altro bellissimo gioco che si chiama la turf se non ero turf un saluto a prossimo minigioco